Oba inampo ikonye laba Efingeni shitsi Eyanku sekonye kwele Sekuli kuze seshubuli ndambo Sebamba sepose lemawe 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 Wesa gechi Chima sofika simkata Wesa gechi Chima sofika simkata Chima sofika simkata Ashi Ehlaba yaphinde ehlaba kulo musa bonke Ehlaba yanikisa basise ke Khatha hlanzeni yaphinde khatha kangana kulesa ntalo sasenhlangatho volana izinto nenkumo Ehlala yamntamo zakhiya zonke impafane zathi hamba mfana usewini Mina qoqunde yebe mkhoma ziyawuthephula zakudala kodwa kufana ukuthi ngithela amanzi emhlane wedala Kudu lento Ukahla befika abafazana bayizwanga noma sekhaya abantu basebenzike sahlabela dulu ithwela adada kulonto akulungile Isikhukhula sinamandla isikhukula kwasani ke Kizwile ngadlebenya kuthwasa bayifundile Nakodlula bakujula bakuneka sadlula kodwa kufika Fede zehle ihlathi kodwa Usikaphe siyawela abadeleli ijongo lasala idushu ngenqokulahlumanisi Ukinga sabamsodwa sokhanda senhliziyo Umagama yashiyala entovini ufasa lonyena kwenza kuhlobo gabe ngokuthi ukhona ithanda Umshawantombe indaba ethi angaqomi laphana nakho manyanga eqoma komoni Adlulutela khona konjalo kwakuvala inhliziyo kwaba kuzodwa Avume kanye lawo madoda onke asho kanjena Athi golosa ngeke shimele ntombi abadoda ngesakushesa enyokeni sekugela khabo Yimi njalo Uma ngiya ngeqolo ngesiginci ngoba sikhala kimi esandleni Ikuze emnyama emanxusha uthoma ngithala ihlabe ethithela sondela nawe komzulazi Efunye izizwe kanqawute zonke zathi Ilapho-ke inkomo fadadla banyathele sebefumile Phatha i-Eastern Cape bayizwile leyo eZimbabwe Sholotho nakhona futhi bayizwile leyo eSwatini kwalabaswati nakhona futhi bayizwile leyo Yekeni bafana sengovinjwa ulwandle Mina nginqana umkhumbuka zikothi masikafubhizwa kulo ndawo Awusikanga namhla kufika imkhova yathi laba bathakashaka ngo-1997 Yebo kuze ithatha dala ujika sikwele la Imile leyo ntaba noqobo umkasa bathakashana ngabe nayindlu ngophelelayo Ofuna ungazi ukuthi angangabe ishingazalo khulu ethathele sonke sakasibude sinye Utuntuni bafasa ababili badusela umuzi kayise Umsesikuyimela kubo kadladla ngoba kwenda ukuwofe ngobesenga Lokhu wathi wamkhomba emzeleni batulele futhi Ebezala ujika sikwele kwamla kuqhuma ekuseni ngokupepeni kwalathi bazimshanga lezodambu zajamabili Bajika abelungu benza so Benza nabelungu benza so Benza nabelungu benza so Yawaguqakadolo phabantu abakhulu bahoko kwalakithi kwamakhulu Emhlangadlovu isigodla yakho Kulapho engaqhatha khona phela ngalifundi Ngoba zabe yakho shaqotha sokuvile ehlabeni lasehlweni Umfula zokhuza ifoso ogcinekeni ofula ngathi sikana Hala ngutshele nasi insizweni hamba naso Ubasket akuphatha umjeyo umfuka agcimile Abanye bathi sambane esingumgodi esingawulala Kanti kumabheking ngiphethe umenzi Usho kamnandi umfana uzoyizwela nje nawe uyasho nje umfana kumabheking Kanti egilobheni ngiphethe ubhazuka umfuka Abanye bathi madala uphethe umethi Uyachofa nje egilobheni Keyboard wenze njalo Chofa wemadala ngishaba Awusuka madoda yawuka yahaka lo kuze yabona ukuthi abaqedwa khala ngaphansi ukudla Ashi Sekuli kuze seshubuli ndambo Sebamba sepose lemawe Sekuli kuze